Hello ripengrang, nisoenggipa sakantikon rimchaksotaia Garo Teer Formula channel-ona. Da·o attam nikgiparangna sakantinan attam nam, pringo nikgiparangna sakantinan good morning. Anga na·simangna gutirangko on·angtaigen, na·simang video-ko skip ka·gija bon·e niangbo. Ian 12 tarik, ja 12, 2025. 11 tarikni first round-ara 95-ko kal·aha. Second round-ode 90-ko kal·a. Da·ode second-o badiako kal·enga, badia house-ko, ukon bang·a salon house-koba kal·pilrongenga ne. Uni gimin na·simang ra·e nibo, first round-o 90 house-ko kal·genchim ong·ode, 90 house-kon kal·pilenga mo, mija 48 kal·gipaba ukoan kal·pilaia. Indakemina ian 12, 26 kal·gipaoba 2-kode unikon kal·pilaia. First-o badiako kal·a ukon kal·enga ne. SR-nade anga na·simangna video-ko tariatna gita man·jaha, somairang man·jani gimin. Indiba na·simangko aganachim anga, minisalni FR-ora 12-ba mo, 12. Ian 2 ending-ko kal·genchim ong·ode, anga na·simangna on·achim badia ending-rangko kal·ronga iano. 4 ending aro 5 ending-rangko kal·ronga inemingna aganachimba. Da·ode 12 tariko, ian 11 tariko 95-ko kal·jok. 95-ko kal·jok FR-o, da·ode ian 5 ending-de ianni re·baaba mo. Anga na·simangko ending aro house-ko ra·bo inemingna aganengachim aro na·simang ianikon name ma·sie ra·bo, maina ianikon bang·a salon kal·enga, iade na·simangna antio salgittam salbri dakede ending aro house-de kal·enga ne. Da·ode na·simang ma·sie ra·bojok, anga na·simangna last-o agananggen. Iako na·simang ma·sie ra·chimotbo ne, ianiko na·simang ma·sigenchim ong·ode, na·simang gutirangko tarie kal·na gita man·gen. Da·ode 5 ending-ko kal·genchim ong·ode, iachi badia ending-rangko kal·ronga. 90 house-ko kal·genchim ong·ode, iachi house-ara badia house-rangko kal·a. Iako na·simang name ma·sie ra·genchim ong·ode, ianiko ending aro house-koba na·simang ra·na gita man·aigen ne an·tangtangba. Uni gimin anga na·simangna salantin iako skienga last-o. Uni gimin na·simang ianiko ma·sie ra·bo ne. 12 tarikna anga na·simangna gutirangko on·angtaina na·simang kal·e nina gita man·gen. Anga attamo seng·gnang upload ka·jagenchim ong·omangba, na·simangna 8 baji, 9 bajioba upload ka·e donataigen, jedakode na·simang pringo pringni nina gita man·aigen mo. Aro na·simang Jumang channel-niko mitamde nijaengakon, Jumang channel-o regular anga basakobade upload ka·na gita man·ja, indiba ian 11 tariknade upload ka·ata anga, uno namen success ong·a, house-ko anga 90 house-ko on·a, aro ending-ko 5 ending-ko on·a, da·ode 95 kal·a. Uni gimin Jumangkoba anga Jumangrang donggenchim ong·ode aganenga. Uni gimin Jumangkoba pe·emingna ra·bo, Jumangba name Jumangrang nikgenchim ong·ode, Jumangrangba success ong·enga. Uni gimin na·simang ia Jumang channel-nikoba na·simang nina gita gualnabe ne. De, da·ode ian 12 tarikna anga na·simangna gutirangko on·angtaina. Da·ororode ia Formula channel-o gutide success ong·jaenga, ending aro house-an kal·enga mo. House-ko anga na·simangna ra·baha. 3 house aro 6 house ne. Ian 9 ge·gni donga jokona. Ge·sa ge·sade kal·piljagenchim ong·ode 6 house namen target ong·enga ne. 6 house ba ending. Iade namen target ong·enga, uni gimin na·simang 6 house-ko ending aro house dakeba na·simang 6-ko ra·e nina gita man·gen. Ending-ara ong·jok 5 ending aro 0 ending. Da·ode na·simang ianingko ending aro house-ningko gutiko tariemingna kal·bo, 05, 50 kal·bo ne. Ending-de 5 aro 0. House-ara 3 aro 6. Ianingko 36 aro 63 dake kal·jolataibo. Una agreba 35, 53, 30, 03, 65, 56, 60 aro 06. Ia house aro ending-niko na·simang kal·engon ulta bulta dake na·simang kal·bo ne. De, jemangan attamo nie donengachim na·simang iarangko screenshot ka·e ra·bo, indakemingna na·simang ianiko house aro ending-niko gutiko tariemingna kal·na gita man·gen. Da·ode anga na·simangna direct number aro hit number-ko on·atna. Skanggipa na·simangna normal-o kal·na gita direct number-ko mingbri guti na·simangna on·atchengna, na·simang nigrikemingna kal·bone. 04, 49, 03, 65 ne. 65. Da·ode na·simangna direct number-o mingbri gutiko on·atenga. Ianiko na·simang ulta bulta dake kal·bo. 0 house-ni minggni, 04, 03, dakemingna 49 aro 65. Iarangko na·simang kal·engon normal-o kal·bo aro na·simang ian December-na ba Christmas-na na·simang korosna gita dal·de kal·bo. Anga na·simangna maiboba title-oba ba thumbnail-oba na·simangna Christmas korosna inemingna na·simangna on·atjok. Uni gimin na·simang Christmas ba December korosna na·simang dal·de kal·e nibone. Da·ode anga na·simangna hit number-ko on·atna. Hit number-na minggittam gutiko anga na·simangna on·atgen ne. 73, dakemingna 14 aro 64 ne. Minggittam guti, 73, 14 aro 64, iarangoniko na·simang ulta bulta dake na·simang kal·e nina gita man·gen. Screenshot ka·e donbo, dakemingna na·simang kal·e nibo, minggittam gutisan anga na·simangna hit number-ko on·enga ne. Da·ode na·simangna chatni gutikoba on·ate nina, na·simang namnikenchim ong·ode kal·e nina gita man·gen. Chatni gutiko anga tariemingna on·atna. 44 into 32, da·ode iako into ka·jolatna anga. Iako into ka·genchim ong·ode, 14 aro 08, iakode into ka·e gutiko tariemingna kal·na gita man·gen ne. Gnigipa 33 into 30, iako into ka·genchim ong·ode, 990. Ianiko na·simang 14 aro 08-ko kal·bo, 99 aro 90-ko na·simang kal·na gita man·gen ne. De, da·ode anga na·simangna maidake ending aro house-rangko kal·ronga, iako na·simang name ma·sie ra·bo aro na·simang ianikon gutirangko tariemingna kal·bo. First round-o 95-ko kal·ahamo. Da·ode house-ara 9 house aro ending-ara 5 ending. 9 house-ko kal·genchim ong·ode, ge·gittam house-rangko kal·ronga. 5, 6 aro 3 ia house-rangko kal·ronga. Ending-ara 5 ending-ko kal·genchim ong·ode, ia 3, 4 aro 5. Ia ending-rang namen target ong·enga. Ianoni kal·taiani namen chance dongenga. Uni gimin na·simang iarangoniko kal·e nina gita man·gen. Gutiko na·simang tarie kal·bo, ending aro house-koba na·simang ra·bone. De, na·simangna 12 tarikna gutirangde rangsan ong·aigen. Uni gimin na·simang kal·engon an·tangtangni risk-o kal·bo. Kal·enggipa sakantinan best of luck.